Christian Discipleship International Bible Seminary, Dimapur, Nagaland hmingin in rengin chibai ka hung buk cheu ni sien la. Chun a hmasa takin kei Lalruotsang Khawbung, ka piengna khuo Purana Hmarlusei, Dima Hasao District, Assam. Chun Bible College-a kum 6 lai zirtirtu sin thawin Nagaland-a ka lo um a. Chun Nagahai ei hriet thei dan ding chun Semahai nuhmeiin ka nei a, tuhin nau pahni kan nei ta a. Pathien malsawmna dawngin Bible College kan thawkna chu bansanin tuhin keini ngeiin Pathienin malsawmna mi pein lampuihai mi hawng pekin keini ngei Bible College chu Dimapur-a hawngin kum 2016 khan kan lo ṭan a. Chun eini a bik takin Hmar nauhai, ṭhalaihai kuoma fielna le ngenna ka hung siem nuom a. Tulai ei kohran am ei ti ding, ei pawl am ei ti ding, pawl dang dang ei ni a. A ṭhenin Serampur hnuoia inchukna nei nawhai ta dingin rawngbawlna opportunity ei nei naw a, a ṭhenin ATA zo an ni naw chun rawngbawlna opportunity kha ei nei naw bawk a. Chu chu leiin eini a bikin ṭhalaihai Pathien sandamna Isu Krista Lal le Sandamtua pawma Pathien kona nei dam tam tak ei um ka hung ring a, rawngbawlna a fe nuom, rawngbawlna chak em em dam ei um ei hung ring a. Nisienlakhawm ei pawl, ei kohranin, iem ei ti ding, limitation a siem, pawl 12 pass an ni naw chun ATA hnuoia hai khawm fe thei lo, Serampur hnuoia khawm fe thei lo. Khang ang kha a ni leiin mi ṭhen tam tak ṭhalaihai rawngbawlna, an rawngbawl nuom em em el tam tak ei um, ei hung ring a, nisienlakhawm kha kha ieng am ei ti ding, eini ṭawng taka kha kha hlinna ei nei naw chun ei ta ding chun fe thei nawna. Rawngbawl nuom hle inla khawm ei hlin naw tina a ni a. A bikin chuong chuhai ta dinga chu hi ngenna le inhriettirna hi ei hung siem bik ni sien la. Ei hril ta ang khan hi kan Bible College a hming chu Christian Discipleship International Bible Seminary ti a ni a. Chun a bikin pawl bik a um naw ti hi ei hung hril sa bawk ni sien la. Pawl chungthu hin tlawmtein ka hung hril sa nuom bawk a. Eini a bikin, a tu tu khawm ni sien la, pawl tieng hin ei inhnik em em a, a bikin Hmar nauhai, nang chu chu i nih, nang kha kha i nih, chu chu i nih ti hi hriet ding hi a tam em em a. Nisienlakhawm, eini a bikin kohran ṭhuoituhai ei hriet dinga ka hung nuom pakhat chu, pawl tienga hin lo inhnik ta lo naw unla, annawleh mi dang, pawl danga mihai va zawr, annawleh va zawr lut, va ko ti velhai khawm hi thaw ta naw inla, lunginsiet takin hi hi thlarau ṭha lo a nih ti chu ei hriet ding pakhat poimaw lo ni bawk sien la. Chun hei Pathien thu khawmin pawl ti hi a pawm naw a nih ti kha ei lo hriet ding ni bawk raw se. A san chu ei hriet thei a, Korinth mihai kuoma tirko Paula khawmin a lo hril kha ei hriet seng ei ring a. A ṭhenin Apollo pawl, a ṭhenin Paula pawl, a ṭhenin Chuongchun Peter Paul ti dam khawmin an lo um a. Kha kha pawl kha eini ringtuhaiin ei thaw ding chu a ni naw a. Isu Krista ei ringna kawnga hin, a naw leh Pathien le ei inzawmna kawnga hin ei ṭha tawk am, ei inlaichinna hi a ṭha tawk am ti kha hre chieng lem inla, ei nuom ni sien la. Ka ti ang khan hi hi kan Bible College-a hung inchuk nuomtuhai ei um a ni chun ṭhalaihai a bikin a tu pawl khawm ni sien la. In kohran hnuoia naw leh in pawl hnuoia lo fe thei ta naw la khawm inchukna a i hlin naw a, pawl 9 pass chau dam i lo ni ta a, pawl 10 pass chau dam i lo ni ta a. In kohran dan ang chun lo hlin naw la khawm, Pathienin a kona che i hriet a, i rawngbawlna dinga a kona che i hriet a ni phawt chun, khawlai hmuna khawm ni sien la, Bible inchuk a, inchuk zo a, i thawk nuom a naw leh Pathien kona chu i dawn nuom a ni chun khawlai hmuna khawm i thawk thei ni ti kha ei hriet sa ding ni bawk sien la. Eini a bikin Hmar nauhai hi eini kohran sung ngei, ei pawl sung ngei thawk hi Pathien rawngbawlna bikin ei lo ngai hlak a, ni sien la khawm hi thil indik lo a ni a. Khawlai hmuna khawm ni sien la, tulai ministry hi a tam em em a, association khawm ni sien la, ministry khawm hi a tam em em a, khawlai hmuna khawm ei thawk thei ni ti hi hriet ding pakhat poimaw ni bawk sien la. Inchukna i zo a, inchukna a ṭha a, a naw leh inchukna tieng i thaw ṭha a ni chun khawlai hmun hmun khawm i thawk thei ni ti, foreign-a khawm i fe thei ni ti kha vawisun hin ei hriet ding pakhat lo ni bawk raw se. Chun ei ti ta ang khan hi hi kan doctrine tienga khawm ieng am a ni ti khawm mihriem tam tak chun, mi ṭhen tam tak chun in ngaituona khawm in lo nei ka ring a. Doctrine tienga chu ei inang vawng a, evangelical kan ni a, Schwellenbach-a pawl hi kan support naw ti kha ei lo hriet ding ni bawk raw se. Chun ei ti ang khan pawl 9 pass hai khawm ni sien la, hi lai in inchuk hun sung hin pawl 10 pass theina, pawl 10 zo theina, pawl 12 hai khawm zo theina, open-a thaw thei dan ding hai khawm lampui a um vawng ni ti kha ei lo hriet ding ni bawk sien la. Hi hi ei hung siemna san tak chu eini a bikin Hmar nauhai ṭhalai, Pathien malsawmna dawnga, Pathien nau ni a, Pathien kona nei a rawngbawl nuom em em el ni sien la khawm, inchukna tieng fe thei lo a, a bikin eini ei pawlhai dan siema ei hlin naw leia fe thei lo dam tam tak ei um a, chuonghai ta dinga chu ei hung siem bik ni sien la, vawisun huna hin ka ti ang khan hi Bible College hi mi tu ang el khawmin an hung inchuk thei a ni ti chu ei hriet ding ni sien la. Tuhin a fee kha ei lo harsa deu a ni chun, thla khata 1000 pe khawmin inchuk thei a ni ti chu lo hriet ding ni sien la. A pe theihaiin 1500, a ṭhen 2000 khawm ni sien la. Kan thaw dan tlangpui, kan fee lak dan tlangpui chu thla khata 2500 a ni a. Admission fee hi tumin kan lak a, 12000-in kan lak a. Chu chun thla khat fee kha a ṭhang sa bawk a ni ti chu ei lo hriet ding ni sien la. Ka hung hril ta ang bawk khan hi hi tuta khawmin ei ta a ni a. A tu khawm ni inla Hmar nauhai lunginsiet taka inchuk nuomtuhai, inchuk nuomtu ei um a ni chun, hi lai hmun Christian Discipleship International Bible Seminary, Dimapur, Nagaland-a hin June thla hin admission an hawng ding a ni ti chu, kum tin June thla admission kan hawng a ni ti chu ei lo hriet dinga ei hung hril chu ni raw se. Pathienin malsawm raw se cheu. Ka lawm e.